Estudante 12º anu sei halo ezame nasionál iha loron 20 fulan Outubru, maibé durante ne'e prosesu aprendizajen ba matéria espesífika la iha. Problema menus profesór ba matéria espesífiku la'ós akontese de'it iha Eskola Sekundáriu Jerál Paralelu Haubenum, sub-rejiaun Nitibe-RAEOA, ne'ebé durante ne'e iha de'it manorin na'in-haat hodi hanorin dixiplina 12 ba estudante sira, maibé problema ne'e akontese mós iha Eskola Sekundáriu Jerál Filiál Laisoru-Lai, ne'ebé iha de'it profesór na'in-tolu, nune'e labele hanorin matéria espesífiku ba estudante sira. La'ós katak sira la iha profesór sira espesífiku sira ba matéria sira, maibé profesór sira ne'ebé maka agora iha prezensa ne'ebá, sira kobre ona matéria sira ne'ebé maka liuliu matéria ezame nasionál sira. Ne'ebé ezame nasionál, oke, sira la'o normál, tanba prosesu ne'e la'o normál hela iha inísiu ne'e. Sira-nia valór ne'e mai ne'e signifika katak prosesu la'o normál hela. Ne'ebé valór de pequena maka hatudu katak durante sira la'o ka lae. Sira la'o. Signifika katak ezame nasionál la'o. Ou seja, sira la'o. Ne'e preokupasaun sira-nian, ne'e inan-aman sira-nia preokupasaun, komunidade nia preokupasaun. Maibé prosesu normál iha eskola, profesór sira la'o baibain. Problema falta profesór iha matéria espesífiku ba Eskola Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál akontese iha tinan 2024, maibé iha ezame nasionál tinan kotuk liubá, estudante sira ne'e pasa hotu iha ezame nasionál. Maske nune'e, profesór bolsa kandidatura ba Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál ne'ebé mak Ministériu Edukasaun rekruta foin lalais ne'e, seidauk halo kolokasaun. Lamberto da Silva, GMN.